Ça s'intitule « Maclean joue le rôle du peintre et parle ». L'acteur s'appelle Maclean, c'est un peintre. J'ai jamais porté ce nom-là, dit Maclean. Je suis le jongleur des 4 salles, dit Maclean, le tapissier coupable, le régisseur maquillé, le député saucisse-trempe, le trait d'union morale, l'équarrisseur d'amélanchier. Faire courir pour Maclean la mascotte des grands bois dans les corridors du Jean Dequin. Imaginez l'exposition des giclées de Maclean à l'étage de l'hôtel Jean Dequin. Faire courir la reine des bois dans les corridors du Jean Dequin où sont accrochés les dessins de Maclean. Faire courir tout le bruit que font les bois dans les corridors maculés du Jean Dequin. Les corridors du Jean Dequin courant du sud au nord dans les giclées sur bois qu'on imagine ici et là. Pendant le déroulement de l'exposition, faire courir la mascotte en feu de la reine des bois sur un tapis roulant. J'ai fait mes premiers accrochages au Jean Dequin, dit Maclean. À l'hôtel Jean Dequin, l'Halfway Inn, on disait, l'auberge du mi-chemin, on dit jamais, l'hôtel à mi-chemin du bois et puis de la marde, dit Maclean. J'ai fait là mes premiers accrochages avec la permission du Novington, elle me regardait de travers. Des tableaux verticaux, pas larges, hauts comme des portes sur des tôles, des fonds noirs et des traçages blancs, des corps pâlissants, dit Maclean, et des pores décalissants, dit Maclean, courant dans les bois et dans les prés et dans la vase, des corps d'adolescents, dit Maclean, coiffés comme ceux qu'on voit représentés sur des vases antiques. J'avais un ferblantier dans mon cercle, dit Maclean. Il pliait des tôles chez un vendeur d'huile à chauffage pour fabriquer des gros conduits, des déguisements rigides, des couvertures thermiques, des ailes de fêlée, des tôles grandes comme des portes qui traînaient chez lui et dont il ne savait trop que faire, mais qu'il avait récupérées en se disant qu'elles finiraient autrement qu'empilées. J'ai pensé faire de ces tôles un jeu de cartes géant, dit Maclean, un chemin de croix en repoussement, une série d'imprécisions aux cailloux de ma terre. Je suis devenu peintre au lance-pierre, ferrurier à plomb. J'ai terminé chacun des tableaux exécutés sur ces tôles en prononçant « m'a accroché ». « M'a accroché », dit Maclean. Le ferblantier de mon cercle avait l'allure des durs qui prononçaient cette menace dans leur jeunesse. « M'a accroché, mon tabarnak. Mon tabernacle. » Au début, je quoi, dit Maclean, je tatoue des chauves et des danseurs à la rue. Je quoi, dit Maclean, je tatoue des serveuses au chômage et d'autres à plein d'endroits. Je grave dans la peau des désœuvrés des prénoms de danseuses épilées. J'ai une chaise au fond d'une tabagie. Dans la tabagie, là, rue Carvis, tout le mur sud en comptoir lunch. Regarde, dit Maclean. Denise de jour, c'est la serveuse de jour. Derrière le comptoir, elle fait tout en parlant. Ma chaise de tatoueur, je dis ma chaise de tatoueur, c'est une chaise longue en bois dans le coin du minuscule salon du barbier. Le barbier, c'est un rond à balai, dit Maclean. Il a un balai dans les mains, un balai sous le nez, un blaireau à mitaine. Au fond de la tabagie, franchir la porte vitrée, attention à la marche. Plus encore au fond du coin plus bas, sous la grille où parviennent les gaz de cuisson. J'ai percé les oreilles d'une danseuse en paiement d'une pub au fusil sur sa peau.
Ça, l'imagination au travail. Comme je ne sais pas trop dessiner, j'achète des pochoirs que je calque sur autocollant. Et j'apprends. J'ai peint les murs de l'école des apprentis comiques. J'ai conçu l'affiche de la pendaison volante. J'ai publié des poèmes dans le prône paroissial de Saint-Phalatule de l'huile verte. J'ai été professeur de diction rythmique, lanceur de mode, savonnier créatif, barman au noir, cueilleur de glands. J'ai passé du temps comme prof en supplément d'art. J'enseignais dans la pâte et sur carton l'empêchement des choses. Quand je tombais sur un groupe d'innocents, j'enseignais l'empêchement de l'air des choses à se mal former par des paroles sereines et des énoncés fautifs. Quand il faisait soleil, je me parfumais en mettant au fond de ma poche, dans un coin de peau suant, un bout de mouchoir imbibé de vinaigre de fruits. Et plus le jour avançait, et plus s'étendait autour de moi une odeur de moi qui me faisait plus grand que moi. Je descendais au pont d'aluminium m'étendre sur le capot de mon char, le dos contre le pare-brise. Je descendais au pont d'aluminium et je n'étais pas seul, oh non, dans le soleil printanier. J'étais la foule entière. Certaines fois, on voyait encore la neige en face dans les pentes du Montfortin. Je portais des sandales, des jeans blancs, la chemise ouverte en coton blanc aussi, la chemise froissée aux épaules, ample aux manches, le col à l'orientale, avec un air de ne pouvoir rien empêcher. Je bandais au soleil, rien qu'à penser à vernir de mes giclées de sperme les dessins de mes élèves. On venait là, dans le matin, prolonger la fête de la nuit. Les séances d'atelier du vendredi dans une atmosphère lâche de libre euphorie. Les élèves grouillant de vie. Je voulais du nouveau, du secret, quelque chose d'impossible à dire, quelque chose d'impossible à confier. Rien qu'à sentir ma propre queue chaude couchée contre ma cuisse et pressée là dans la coupe étroite de mon jeans d'alors, je bandais d'imaginer mon sperme étendu sur leur croûte. Me redécoller la carlingue au soleil, dit MacLean, et refaire l'histoire de l'art au vernis de mon sperme. Ce qu'on fumait alors avait l'odeur du caoutchouc qu'on brûle. La marde. L'hostie de marde. J'ai dirigé l'assemblée des perruquiers de Jonquière dans la campagne pour la fin des perruques chères. J'ai dessiné des bonnets à boutons, j'ai peint sur soie, j'ai fait le trafic des peaux de rat, j'ai laissé courir le bruit d'une brosse à fer sur la pierre mouillée, j'ai percé des oreilles au poinçon à papier. J'ai tondu des rats pour voir la tête que j'aurais une fois monté sur un corps à pattes courtes. J'ai cousu des peaux de rats à des crânes de drogués que j'ai tondus ensuite pour des clichés de leurs dents sales. La marde, c'est la marde, dit MacLean. Pas la mienne. La marde est sans possesseur, dit MacLean. Ce n'est pas moi. Ce n'est pas de moi, dit MacLean.